Fara hoó de yíanot, yíanot Dhaka bazare, Razar Bira, Wasilla Fara, ar ekkán ki de? Mokbil. Mokbilot Nganga Nai Taireng, Nganga Krao Taireng hoó de iín eriya, e ata hañsar iínor mazé ya. Mok ókkol ziín asé. Age accíl de óre, de asé dure Mok ókkol. Zeçé Utum Fara hoó. Utum Farar mazé gáñthi accíl de Mogor. Accá, ene Utum Farar Mogor gáñthi accíl de. Ya hoçé aiccé Mokbilor mazé, Mokbil nam de Musolman táa de eçé. Nam Mokbil de. Toh koume nam bodoli no háre, buddí no goré héndilla. Te eçé Musolman táa de. Eçé de asé hoóidde fara híinot Lamba Bil. Ehón asé de eçé eriya Lamba Bil. Yar baade ata hañsé ziín Musolman ókkol asé, dágil goi, kissú goillai, kissú eçé roiyé manúic iínoré. 13 bosór zolota uormikká maiyafuain udda, morotfuain udda, ítararé eçé hamot diya foribó. Hotá buzá zar né, añí hoóidde inde ódde no fairá. Yián hoóidde Busidongor Neragum, Monnar Fara, Razar Bira, Wasilla Fara, Uttoror Mokbil, Uttor Dakor Mokbil, Nganga Nai Taireng asé, eçé ata hañsé ziín asé, Lamba Bil, ar ziín bout nam ókkol eçé gurainnar mazé bout aró fara ókkol asé, eçé tura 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 manúic asé. Manúic iínoré hoódde. Ehón Borgáñthi óiye de Mokbilor mazé, Utum Farar mazé asé, kintu tueppa baindé de Mogor íbat fara, íbat Mok bicí asé, ehón hoódde riya. Fottí fara fara yó dui sairjon, dui sairjon manúic asé, Mok asé, ókcuk goródde eçé. 13 bosór zolota uormikká, 18 bosór za éilla baba uwa no foribó. 13 bosór zolota uormikká. Yián tuáñra lekó. Ítara no hoilé yó añí mukammel hóbor loiyóre tuáñrare fúnaidde yián. Honó mikká lekó. 13 bosór zolota uormikká, e Busidong eriyar mazé. Maiyafuain uggúa, morotfuain uggúa, hítarare eçé hamot diya foribó. Ítarare eçé hamot dilé hítara ki dibó? Hotá ene? Ítara ki dibó en hoilé, lomburu soil ek bosta. Lomburu soil hoilé zibá feçot ozom hom óriya lal soil eri. Lomburu soil ek bosta dibó. Soil dibó, moris dibó ek bissa. Tel dibó tin faba. Baade nun dibó, nun dibó ek bissa. Toi iín zodi loito mone hoilé, lomburu soil ek bosta, tel, moris ek bissa, de asé nun, tel tin faba, nun ek bissa, aró tura ekkán diyan fud asé, olot tolot, ek faba dibo, asé dibo, iín loito mone hoilé. Ítara góror mazé ziín manúic asé, manúic híinottú óre za foribó, Mok bagiye híin. Eçé misá hotá nái, misá hotár honó rasta nái. Maincóre búk diyóre tíya gorai félaiye, búk félai diyé maincór feçor mazé, háito nái, neilto no der. Toh añáttu lobi né, Britice goijjíl de ibáre, añáttu lobi né, ó loiyum. Keéngorí fuain cúain guzor, añáttu loiyum, tóile tui ai, meçi kurai. Ai, añára fisé fisé ai. 13 bosóijja óddo, ezzon gilé hé duún dedde, ek bosta soil. Ezzon gilé ek bosta soil. Toi 13 bosóijja táile híba óddo zaigói faribó. Híba dilé óddo ek bosta soil dibó. Toi maiyafua yó 13 bosóijja maiyafua táile yó, 13 bosóijja óile maiyafuain, 12 bosór óile juwan ó, Bormar decór mazé juwan no. Ó, e haddú óde, 15 bosór lage juwan óite héçe. Kiyá? Vitamin sára dec. Hána lana tonkis, étalla no deri. Toh 15 bosór lage, toh 13 bosór óile dorhoicca ó deri. Ziín niki Abu Ammar sáfe hoóra, mora ottí zena goríyore, rape goríyore, kaka foran táite dui tin zone dóri mela diye en hoódde, endilla. Endilla maiyafuain. Toh iín dile, ezzon dile lomburu soil ek bosta faiba, duizon dile lomburu soil dui bosta faiba. Toi soil fati beggún fúañti milai faiba, iín tuáñrattú lage.